على سيدنا محمد وعلى آله. الشكر فهو من المقامات الشريفة والمنازل الرفيعة. قال تعالى: واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. وقال تعالى: كلوا من رزق ربكم واشكروا له. وقال تعالى: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وقال تعالى: وسنجزي الشاكرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعطي فشكر وابتلي فصبر وظلم فغفر وظلم له يا رسول الله. قال: أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Sesudah selesai membicarakan masalah sabar. Sabar itu adalah sukunul qalbi, tentram si hati. Apabila hati tentram, maka anggota yang di luar ikut tentram. Orang yang sabar itu adalah orang yang muqarrabin, dari karena saburun itu adalah asma daripada ismillah, isim daripada asma'illah. Paham? Jadi kalau orang bersifat sabar, orang itu dekat dengan Allah, karena Allah bernama Sabur. Itu akhir daripada Asmaul Husna. Kesempatan bagi kita diberi Tuhan waktu umur untuk mencapai martabat muqarrabin. Sangat rugi orang yang diberi umur, habis umurnya kada sempat menduduki kursi muqarrabin. Rugi. Laki-laki kah bini-bini kah? Disuruh supaya kita itu bersabar. Artinya apabila tiada sabar, jauh daripada sabur. Apabila jauh daripada Allah, ngalih urusannya. Misal benar aja dulu, lamun orang tah mau unjun jauh umpannya lawan iwak nang cegar hendak mematuk asa ngalih jauh benar antara umpan lawan muntung apa muntung iwak ngalih lamunnya dikelilingi oleh iwak sakulilingan iwak nyamannya nyaman babanaran dopang itu misal benar aja. Namun Tuhan tetap saja laisa kamislihi. Dibari umur balik, sekalinya limbah balik jauh dari Tuhan sampai mati, bajauh lalu mati. Jadi sehari bajauh, isuk bajauh pulang, isuk bajauh pulang, isuk bajauh pulang, sampai mati. Jadi sasar sehari, sasar bangali. Lamunnya sehari dikarubuti iwak, sehari bertambah nambah karubut, sehari bertambah pulang umat di hadrat iwak. Nyamannya iwak itu di banyu kalau sifatnya banyu dingin kalau artinya orang nang sabar tadi dingin dan banyak nang mengaruh buti. Artinya kan habis masalahnya sudah masuk kepada sifat yang mengandung rahasia Allah. Rahasia Allah itu ada di dalam sifat ini.
dengan wasilah dari rahasia itu manusia selamat, dirinya dan selamat orang lainnya. Ngarannya syukur. Nah, sifat syukur ini termasuk munjiat jiwa. Syukur itu artinya bahasa kita kadada sakitnya lalu-lalu mintu. Syukur tak kadada sakitnya lalu-lalu artinya nyaman terus-terusan. Itu aja bahasa kita. Nyaman terus-terusan. Di mana andaknya nyaman kita? Di pangrasaan. Kalau di dalam hati gembira terus-terusan. Kalau di muntung senyum terus-terusan. Kalau di ilat memuji terus-terusan. Kalau di tangan berbuka terus-terusan. Tangannya berbuka, apa artinya? Pemurah artinya. Meminta. Macam apa pemurahnya? Di antara pemurah saban tengah malam bangun mengangkat tangan setinggi sampai kelihatan ketiak, mendoakan seluruh muslimin muslimat. Mendoakan dirinya lebih dahulu, guru-gurunya, ibu bapaknya, keluarganya, jirannya, kemudian secara umum. Nang mati-mati, nang hidup-hidup. Teristimewa nang mati kesusahan, susah akhirat. Dikiriminya dengan bacaan Quran, dengan tahlilan, dengan macam-macam. Ausil thawabadalika ila arwahi anu. Sendirian di dalam keadaan istrinya tidur, anaknya tidur, orang lain semua tidur, hanya yang tidak tidur tikus karena diberak kucing. Jadi waktu itulah sulusul lailil akhir dia memanjatkan tangannya kepada Allah Subhanahu wa taala, syukur tangan. Syukur kalau dibatis ketujuh mendatangi hajat-hajat orang. Syukur di dada luas dan lebar dadanya. Sasar sehari dadanya itu sasar balebar. Sasar sehari balebar, bukan balebar ukurannya minto baju kada sedang lagi sampai seminggu berulah terus. Artinya lebar dada, luas dada. Panyamanan, iya juga kata. Panyangangan, iya juga kata. Nah, kalau di pikiran nang kaya apa syukurnya, kadada masa kali kapikir bala dan musibah. Hanya nikmat sahajalah yang ditafakkurkannya. Siapa yang paling sempurna syukurnya? Siapa yang paling sempurna sabarnya?
seluruh alam hanya satu. Jibril kah? No. Mikael kah? Enggak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kita jangan lupa pembuka dada. Pertama, kita harus membuka dada kita, mengingatkan bahwa sifat kita dan alam semesta asalnya adamun mahdun, tiada ada sama sekali. Hanya yang ada Allah subhanahu wa ta'ala sendirinya. Kuntu kanzan makhfiyan. Disinilah letaknya perkataan la ya'rifullaha illallahu, la yadhkurullaha illallahu, la ya'lamullaha illallahu, la yarallaha illallahu. Di martabat yang tiga yang kadim ini, baik wahdah, wahidiyah, ahadiyah, itu duduknya di situ. Lagi baluman ada lagi makhluk. Kemudian pembuka dada yang kedua, kita harus ingat bahwa Allah Ta'ala itu bersifat mencintai, mengasih dan sayangi. Apa awal-awal yang dikasihi, dicintai, disayangi Allah? Yaitu menciptakan makhluknya. Itu awal yang dikasihi Allah, menciptakan makhluknya. Maka terciptanya makhluk ini daripada hadrat cintanya Allah. Misal terciptanya anak bayi yang masih di dalam perut ibunya, hasil daripada cinta ibu kepada ayah, cinta kepada ayah kepada ibu, terjadilah kehamilan. Itu misal benar aja. Tuhan kada kau dimisalkan. Ya kanya indah, indah. Maulah bisi anak, inya indah. Kada mau. Uja orang bahari babalakangan, kada mau. Nah, ini pembuka dada. Pertama, kita kada ada lalu. Yang kedua, Allah itu cinta, kasih dan sayang, maulah makhluknya. Lalu makhluk ini tercipta dari kecintaan Allah tadi. Ini pembuka dada ini. Karena ada masanya di pikiran ikam itu masuk ke hati. Ada kan? Kadang-kadang di kampus. Nah, napa kena hasilnya ini? Menyata bukannya. Ikam itu kena cinta kepada Allah. Karena seakan-akan membalas budi. Tapi kira lamun aku ini wujud daripada cinta, kenapa aku kada mencintai? Nah, iya tak? Ya tak? Timbul sekira paham permisalan, lamun abah aja nang cinta,
hendak baulah anak, umahnya indah, maulah, karena mau juga. Pahamkah? Karena mau juga. Dari kudrat iradat, dari umah dan abah, misal dari kudrat iradat nang sehakikinya. Pahamkah? Amun ikam tadi cintai Tuhan bahari ndak ketujuh karena anak maulah si anu ini dari ketujuhnya Allah lalu diulahnya. Kenapa hidup kita ini sasar sehari sasar pada ketujuh lawan Tuhan? Aturannya sehari-sehari itu bertambah ketujuh, bertambah ketujuh, bertambah ketujuh, bertambah ketujuh. Aturannya. Kenapa jadi terjadi sebaliknya? Karena kada dipasang. Pembuka hati ini kada dipasang. Aturannya mbah bangun guring pasang, hendak guring pasang. Apabila sudah berpasang, ngarannya gini berpasang, karis saja mbahnya sudah dipasang di sini. Wah, lain pinanya, ya kah? Nah, kacamata aja mbahnya sudah dipasang. Bah, bertambah harga diri. Nang nyata harga kacamatanya dulu. Nah, jadi banyak nang kada terpasang. Sudah ada bandanya, tapi kada dipasang. Dipasang juga, tapi mbahanu dipacul. Kadang-kadang dipasang, kadang-kadang dilepas. Kuntu kanzan makhfiyan fa'ahbabtu. Nah, inggan situ tadi dulu. Nah. Jadi terjadinya makhluk ini dari cintanya Allah. Satu. Lalu setiap makhluk Allah, ya kan? Itu ada hikmahnya. Setiap orang laki istri hendak baulah anak pasti ada tujuannya. Kalau manusia ada tujuan. Kalau Allah bukan tujuan, tetapi hikmah namanya. Paham? Tujuannya Umar dan Abah bisi anak kenapa? Supaya apa? Hah? Supaya apa? Hah? Nah, kalau kamu menyambat, ya bang, nyari ini sedikit nah. Pokoknya semuanyaan satu kelompok aja, bukan sekelompok A, B, C, kada. Satu kelompok jawab, menyalah salah sanyaan. Supaya apa? Hah? Supaya membantu orang tuanya. Itu termasuk akor 25 nomornya. Hah? Ya kan? Supaya menyenangkan. Itu secara umum supaya menyenangkan. Adakah yang mengangkat tangan supaya menyenangkan? Ada 100. Dalilnya Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Apa makna qurrata a'yun? Menyenangkan. Ya kah? Quran coba diperhatikan lain, yuk. Membantu tadi hasil daripada menyenangkan tadi. Ya.
Lalu Allah Ta'ala menciptakan makhluk kitanya. Fa ahbabtu an u'rafa, aku itu cinta supaya, ini supaya maksudnya ini bukan tujuan, bukan karena lah. Nah, hikmahnya aku ingin menciptakan makhluk an u'rafa, ya kan, agar si makhluk ini semua mengenal aku. Ini apabila makhluk Tuhan, ya kan, disuruhnya mengenalinya, ya nih. Macam apa mengenal Allah? Kadakawa mengenal Allah, kadakawa kadakawa. Nah, itu. Lalu di dalam sambungan hadis kursinya, fa khalaqtul khalqa wa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa, iya kah? Fabi arafuni, maka dengan aku jualah mereka itu mengenal akan aku. Jelas, ya kan? Macam apa keterangannya tadi? Nang mengenal Allah dengan Allah tadi. Allah ciptakan akal diciptakannya, dan Allah ciptakan umur balik. Jadi kalau umur baluman sampai atau sampai juga umur tapi orangnya gila, kada disuruh Tuhan ma'rifat. Paham? Atau orangnya berakal tapi baluman balik, kada disuruh jua mengenal. Balik itu dari siapa? Dari Allah. Dari Allah. Balik itu umur kada? Umur. Biar inya balik dengan mimpi, ia berumur juga kalau. Baik inya balik dengan hayat, umur juga kalau. Nah, sedangkan umur ini termasuk nikmatul imdad. Kita kembali ulang kepada pembicaraan yang hari yang tadi. Wujud kita ini nikmatul ijad, dawamul wujud umur kita sampai balik nikmatul imdad. Kemudian ditambah akal, nikmatul imdad. Maka dengan akal itulah, dengan umur balik itulah yang namanya itu adalah bantuan Allah, mereka mengenal akan daku. Coba kada berakal, macam apa nak mengenal Allah? Ya kan? Coba masih kada nak halus, di mana nak mengenal Tuhan? Kada tahu di Tuhan, kada nak halus. Nah, mulai balik berakal itulah diwajibkannya kita itu menjadi arif baginya. Mestinya tidak ada orang yang bersyahadat dua kalimah yang tidak arif billah mulai balik berakal.
sama ada laki-laki maupun perempuan. Mestinya semua arif. Kemudian dia jadi raja, tapi arif billah. Jadi wapres, arif billah. Jadi pangap, arif billah. Jadi RT, arif billah. Jadi tukang syasyafu pun arif billah. Laki-laki arif billah, bini-bini arifah billah. Dikawinakan arif lawan arifah, anaknya itu wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu biidzni rabbih. Mestinya jadi nang diwajibkan kita itu malajari dan diwajibkan sinang ini belajar masalah ma'rifat, fak ma'rifat. Apabila umur 25 baru mengaji ma'rifat, maka berdosalah mulai balik sampai 25 itu, karena bukan fak yang mestinya awal-awal dimasukkan di dalam darah daging. Kenapa jadi dikemudiankan fak itu? Ia lalu repot dunia. Nang laki kada penyabar, nang bini kada penyukur, nang anak kada parido, nang mintuha kada penyembahyang, nang pawarangan kada pemuasa, pada cocok habis. Sebab fak nang dilajarakan ini lain. Artinya orang ini kada tahu ditugas diri. Nang paling pertama tugas diri. Nah, lalu sampai pada hari ini, ya kah? Lalu tahu banyaknya dosaku. Dosaku banyaknya. Ketahuan dosa banyaknya, berapa? Sasar betuha umur, sasar tahu tuh banyak dosanya. Kenapa jadi belajar fak nang bukan jurusan ma'rifat? Kenapa jadi fak nang lain? Kenapa? Sinang jadi gurunya pang, kenapa jadi malajari muridnya nang di luar dari fak ma'rifat? Kenapa? Lo banyak dosa juga. Ya tidak, Masya Allah, samunyaan nama sekali, arif billah samunyaan. Ya kah? Amunnya arif dan Allah Ta'ala, bala itu dari Allah, isinya untuk membersihkan. Sabar kada? Sabar. Ya kanya tahu ini daripada Allah Ta'ala, ngarannya nyaman. Kenapa? Syukur. Mulai umur balik nang laki-lakinya syukur sabar ridho, nang bini-bininya ridho syukur sabar juga. Di laki akan di bini akan apa ada nyaman pernah hidup, biar pada bisi baras tapi nasi bungkus ada aja. Jadi kadang ngalih lagi tinggal menyuap aja. Walawanna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Nah jadi nang jadi merepotakan ke orang banyak sesudah inya dulu nang repot lantaran asalnya tatambayan pondasi salah maandap. Nang diolah pondasi baca
rangkapannya 100 acan apa? Nah itu pondasi itu nang awal sama sekali, mulai awal hendak maempor Allahumma jannibna hantua, ya kah? Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tuh hanya memulai hendak andak. Napa ngarannya lamun ulang nang betanan bani kenapa ngarannya tuh? Asak. Nah, ya limbahnya sudah hendak memasukkan, artinya apa? Keluar banihnya itu lain pulang di dalam hati, ada pulang dalam hati. Wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran, baimbe lawan menembak dar. Nah itu antum tazra'unahu am nahnu zari'un. La bal anta pahamlah. Nah itu macam apa mengenal Allah? Dengan dua cara. Kedua-duanya ini apa hukumnya? Fardu ain. Mulai balik berakal. Pertama secara jumlah, garis miring baborong, garis miring angka rumawi gelabel, yaitu bahwasanya zat Allah itu ada, bersifat kesempurnaan yang tidak ada hingganya, mustahil bersifat kekurangan adanya. Dalilnya makhluk nang baharu ini, baharu alam sebuting, ya kan? Masuk di waktu ketambayan balik nih tuh. Jadi siang malam isi utaknya apa? Aku bisi Tuhan, sifatnya banyak benar, samunyaannya sempurna. Atau dengan arti lain, aku bisi Tuhan, sifatnya banyak benar, semua menarik perhatian. Itu aja isinya kan anak itu, utaknya siang malam itu aja. Kada ada isinya iman di dada, rasa batambah. Kada ada. Kada belajar pak itu kada. Itu aja kan berjalan di utak mata. Kan anak ini mulai balik bakal nih, dek bini-bini laki-laki. Aku ini kada ada bisi mas sekali sifat kacawali saraba kurang. Ujar si kan anak nang baliknya nih, ya kah? Hah? Paham kah? Tuhanku nang sempurna, aku ini saraba kurang, ya kah? Akalnya bertambah kan nenek. Nah akal bertambah. Lamun orang nang kurang bakawal papadaan nang kurang sami mongon kodwai. Mestinya ini akal. Apabila kurang mesti mendekati yang sempurna itu. Itu timbul kan Kak di utak. Apalagi gurunya yang memimpin, nyawa sudah merasa kurang itu berandai nyawa. Kada ada tahu saya nyawa. Anak baparak lawan yang sempurna, ha? Nak manggung jodoh kan nyawa. Gurunya pulang nang ka itu pimpinannya nah.
Oh itu lagu Baharijah. Ini dasarnya nangka ini dasar kadinya nang Bahari Jepang tu Bahari. Wah ini kada cutok lagi jar nito. Jadi rupanya orang nang memadahkan itu tauhid Bahari. Kalau tauhid ini kada cucuk lagi. Lamun minto kapala nyawa ditara. Jangan kupiah nang baaleh. Nukar sapatu kala kada sedang misalnya. Ya kalau jangan batis nyawa halusi bungule. Apa? Tauhid hendak dialih. Ditulang nang gila bagusnya sudah. Ahlussunnah wal Jamaah hendak diubah. Fikih Ahlussunnah Jamaah nang bagusnya hendak dirusak. Tasawuf nang saling bagusan sudah dipadahkan menghalangi pembangunan. Dasar bunga bebanaran. Ya hendak mengeluarkan lok 5 aja. Tapi insya Allah masih ada aja lagi guru jena kada kawal hendak mau bah. Kandangan tuh nih. Itu ngerjain taniran agak gampangan datu taniran sini lah. Mengenai akal ya nah, akal inilah yang dinamakan hakikat insan. Yang disebut hakikat insan adalah akal. Artinya apabila kada berakal, nah pengernya? Nah iya rikwa. Apa rikwa? Ya warid. Ya kah? Nah, akal ini terbagi dua. Ada nang waras, ada nang karas. Kenapa jadi waras? Nah, akal nang waras timbul dari makanan minuman yang waras. Itu susunannya. Makanan minuman yang waras timbul dari usaha ikhtiar yang waras. Itu. Siapa usaha ikhtiarnya kada waras, misalnya korupsi, niscaya akalnya itu kada waras, maka orang itu bukan manusia, tetapi adalah rikwa. Sesuai kata orang warik datang ke kebun kacang. Nah di sini oleh sebab itu orang Hadramaut mulai Sayyidi Ahmad bin Isa An-Naqib Al-Muhajir Allah yang diutamakannya adalah nang masuk ke dalam parut satu, dan nang diutamakannya satu lagi adalah sahabat. Dua inilah yang paling diutamakan oleh orang Hadramaut. Jadi pertama kulu minat thayyibah, nang kedua
Al-mar'u ala dini khalilih falyandur ahadukum man yukhalil. Inilah tugas kita untuk diri kita dan anak kita, supaya nang jadi umpan kita ini halal, umpan anak kita halal. Kemudian mencari sahabat yang soleh kita, dan mencariakan kawal kita sahabat yang soleh. Yang kedua, cara mengenal Allah, yaitu secara dengan tafsili atau dengan bahasa Banjarnya tunggal bigian, atau dengan secara mandatair. Nah, nang banyak tadi sampurna senyaan cuma 20 biji aja nang diwajibakan kita itu kenal dengan yakin, bukan hafal aja, kenal dan yakin. 20 aja, padahal sifat Tuhan banyak benar, semuanyaan sempurna. Ikam misalnya ada melihat seseorang mempunyai rumah, segalanya komplit di rumah situ, kadada nang kadada tinggal nang kema apa hati ikam ketujuh kah kadakah ketujuh, kada usah rumah dulu, padapuran aja kah kadada nang kadada, sanyaan ada, perampahan cukup, semuanyaan ada. Nah parahnya hati ikam ketujuh kah kadakah katuh. Nah lagu takuni akal, kenapa nyawa ini kada tapi ketujuh lawan Tuhan? Maka Tuhan itu sifatnya banyak benar, sempurna sanyaan. Kenapa jadi ketujuh lawan Tuhan? Kenapa ketujuh lawan diri nyawa sendiri? Kenapa ketujuh lawan yang lain? Kenapa? Jawabannya nang tadi, karena umpannya itu bukan daripada yang halal. Lawan karena kawannya bukan orang soleh. Jawabannya itu. Hadis lawan Quran ada kok diingkarakan lagi. Jadi kapan masanya kita taubat daripada kekeliruan kita yang sudah berapa lamanya itu? 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus, masing-masing dengan dalil. Ya kan? Kalau 20 wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus, 41, termasuk di dalam sambatan la ilaha illallah. Lawan segala rasulnya 4 nang wajib, 4 nang mustahil, 1 nang harus, 9 termasuk di dalam sambatan Muhammadur Rasulullah. 41 tambah 9 sama dengan 50, disebut aqaidul khamsin, i'tikad yang 50, masuk kepada satu persatu. Pertama, Allah bersifat wujud, artinya ada, tidak diterima oleh utak lamun Tuhan itu bersifat kadada, karena dalilnya nang kerencungkungan ini inya nang maulah, ya kah? Dan kedua, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Kalau orang sudah kenal begitu, namanya arif billah alladzi sifatuhu al-wujud. Arif sudah orangnya. Pahamkah? Pahamkah? Nah, kemudian tujuan yang kedua, hikmah yang kedua, liya'rifuni
artinya liya'buduni, supaya mereka jadi abdi aku, ujar Tuhan. Ini hikmahnya. Kita dijadikan Tuhan untuk dua. Pertama jadi arif billah, kedua jadi abdi Allah. Macam apa orang yang sudah arif billah, yang sifatnya wujud, bagaimana cara mengabdikan diri kepada Allah itu? Yaitu dengan memperbanyak menyebut dan mengingat asma-asmanya. Itu lamun hanya kenal Tuhan bersifat wujud, artinya ada mustahil tidak dalilnya baharu alam dan Allah, tapi orangnya kada tapi mengatakan Tuhan juga, masih orangnya di sini aja lagi nah, di sini aja nah. Napa nih buku napa ngarannya? Buku kada ingat, bah lali itu kan kada ingat pula. Berarti orang tu arif tapi kada abdi Allah. Caranya bagaimana? Apa yang dilihatnya, ingat ciptaan Allah. Apa yang didengarnya, ingat ini ciptaan Allah. Apa yang dirasakannya, ini ciptaan Allah. Apa yang dimakan, diminum, dipakai, diduduki, dijalanakan, dimacam-macami, pokoknya semua ciptaan Allah. Dan lidahnya membaca asma Allah. Hu Allah, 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 la ilaha illallah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hayy ya Qayyum. Pokoknya orang yang arif billah dengan sifat wujud banyak zikir daripada lupanya. Begitulah. Jadi orang itu namanya arif billah dan abdi Allah di sifat wujud. Nah itu. Dua, kidam. Mengatakan kidam, jangan mengidam. Kidam artinya sedia pada permulaan. Mustahil Tuhan itu didahului oleh tiada. Dalilnya huwal awwalu dan baharu alam. Macam apa cara pengabdiannya supaya jadi abdi Allah yang bersifat kidam? Ya kan? Kalau Tuhan tidak ada permulaannya, inya itu memandingkan awaktu ini ada permulaannya. Awaktu ini permulaannya kan ada. Siapa nang maulah mintu langsung akalnya, nya akal nang maulah Tuhan. Oh Tuhan kadang maulah. Nang sampurna itu karena maulah. Apabila ingat nang maulah ini nang sampurna, nang kay mapa hati sarik ka, sakit ka, imong pa. Imong. Jadi cara pengabdiannya hatinya imong, hatinya senang. Nah ini hanyar balik, hanyar datang bulan, hanyar bermimpi anu naik niur, sudah banyak zikir, sudah kada pernah sakit hati lagi. Kalau masih sakit hati, belum lagi abdi Allah nang Tuhan bersifat bak, anggap kidam. Mestinya orang yang sudah yakin Tuhan bersifat kidam, tidak ada lagi khaufun, tidak ada lagi husnun, lahumul busra, sampai ngarannya Tuan Haji Busra. Mestinya begitu. Coba gunakan akal. Aku asalnya ada. Kalau Allah memang asalnya ada. Kalau aku ini didahului oleh tiada. Allah itu nang maulah. Itu orangnya sempurna benar. Itu nang maulah. Kenapa jadi aku jadi sakit hati? Kenapa aku jadi kada syukur? Kada gembira? Kenapa? Nah jadi ngarannya orang tuh gembira kepada Allah hatinya. Muntungnya bang selalu membaca bacaan puji-pujian.
Alhamdulillah, lakal hamdu ya Allah. Dan selalu mukanya ini senyum terus-terusan. Menjadi takuni kenapa kami senyum terus? Oh, hamba siapa dulu? Dong. Kenapa jadi senyum terus? Hamba siapa dulu? Dong. Nah, itu. Nang kaya orang nang betapak dada nang pinanang bepada harap padahal kagembiraan. Inggan ujud saja dulu buku lalu hilang karena mau lupa lagi. Nang lakinya kayak ini, nang bininya kayak ini, nyaman banyak ada. Sampai mengaji pulang kidam, nang lakinya kada penyakit hati, nang bininya kada penyedih. Nah, apa rasanya? Iya, kalau ngarannya itu sirih saurat. Inya pada dua belajar. Sama nang awal didengarnya nang ini. Siapa gurunya? Nanti dulu dong. Kita jangan bicarakan itu dulu. Baqa Allah Ta'ala kakal mustahil binasa, dalilnya wa yabqa wajhu rabbika. Kalau nang kidam tadi dalilnya huwal awwalu. Ada nang ini wa yabqa wajhu rabbika dan baharu alam. Macam apa abdi Allah? Orang yang sudah kenal Tuhan bersifat baqa, cara abdi Allahnya itu bagaimana? Ingat bahwa dirinya ini bakal hancur, bakal mati lah. Nah, jadi pengabdiannya taubat dan istighfar. Hanya balik sudah banyak taubat dan istighfar. Padahal orang hanyar balik itu pada berdosa sudah diberi, artinya panahan penyakit ya kabaya ini tak baluman lagi Tuhan sudah diinjeksi dengan imunisasi untuk menangkal segala penyakit macam-macam. Model anak ulun diberi imunisasi, jangan sampai penyakit batukan, sekalinya sampai ini batukan aja. Nah itu. Jadi rupanya imunisasi itu tuh usaha juga ya, kalau amunnya Tuhan ma'i akan hasil, namanya ada. Kalau pan pasti siapa madakan pasti anak ulun masih aja batukan. Artinya jangan dipadakan pasti. Kalau pasti itu berarti itu jadi Tuhan yang ke nomor berapa. Ini hati-hati etikat kita ini, jaga jangan sampai syirik lawan Allah ini. Macam-macam sudah cara-caranya itu. Datang dari orang kafir. Coba istighfar dan taubat ya kan? Istighfar dan taubat. Nah, jadi ya kebacaan wujud tadi la ilaha illallah, kidam tadi alhamdulillah, adapun baqa astagfirullah. Ya tadi baca jalan muntung lah. Itulah abdi Allah. Jadi masing-masing sifat ini ada cara pengabdiannya. Pas balik langsung banyak ingat lawan Allah.
langsung kada sing sakitan hati lagi, langsung banyak istighfar dan taubat, ya kan? Baqa juga baqa mukhalafah lil hawadis, Allah Ta'ala menyalahi bagi segala yang baharu mustahil bersamaan. Dalilnya laisa kamitslihi syai'un, dan baharu alam. Macam apa cara abdinya, abdi Allahnya nih, ya kah? Yaitu menjaga jangan sampai ada was-was di pikiran nang bahwasanya Allah itu di mana. Jangan ada was-was itu. Allah itu di mana? Jangan ada was-was itu. Ya kadang-kadang datang itu was-was. Hajin Tuhan itu di atas langit. Apang orang rajin berdoa minta mintuna. Tentu nang menggugurakan di atas. Nah ini dijaga jangan ada was-was. Hah? Hajin Tuhan itu di dalam bumi. Apang rajin orang mencari intan menabuk mintuna. Di dalam tanah orang menabuk, hajin Tuhannya di mana? Apalagi membuka pulang anu terjemah Quran, terjemah. Bacaan itu terjemahnya orang tafsirnya, tafsir pun ulang yang ditahkikkan, jangan tafsir sembarangan. Kenapa jadi Kashful Anwar membaca tafsir mulai dahulu sampai sekarang tafsirnya Jalalain? Kenapa? Kita kada kawai sirin sudah meninggal pernah kan? Kalau orang bahari sudah memilihkan gasan orang daerahnya ninina. Kenapa jadi anak talibin bajuri yang dibaca? Kalau orang bahari sudah memikirkan keselamatan orang daerahnya ninina. Diaturakan semuanyaan sudah pak-mapaknya itu kada. Kalau kita benar enang bakal ada gampangan. Orang tua memikirkan bana sampai setuntungnya. Ya. Jadi menjaga jangan sampai ada was-was itu tadi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nyawa kada melihatkah unda di dalam diri nyawa? Lalu di mana Tuhan leh? Tuhan tentu di dalam situ Tuhan lah. Ini yang dijaga jangan sampai ada tadi. Was-was itu datang dari macam-macam. Nang biasanya was-was itu datang dari orang yang tiada ikhlas di dalam ibadahnya. Kalau orang ikhlas ibadatnya tidak ada was-was. Buktinya Rasulullah SAW itu ikhlas menuju Tuhannya, tidak terpengaruh dengan apa yang di kanan dan di kiri, sehingga surga pun ditinggalkannya, tidak mempengaruhi surga itu. Wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi tidak tidak terganggu dengan makom, tidak terganggu dengan macam-macam. Kalau pada sampai pandangan kepada Allah, belum lagi dinamakan sampai. Itu biasanya semuanya dari kada keikhlasan hati jadi timbul tatahan di makom, tatahan di hal, tatahan di macam-macam. Habib Abdullah Al-Haddad berjalan di hutan Siah. Assalamualaikum ya wali Allah, ulun ini adalah rumput anu, dan kalau dicampur dengan rumput anu jadi obat anu. Guru Siden menyuruhkan terus la takif,
Ya kanya batahan di situ jadi apa? Tukang tatamba. Sangka orang wali, padahal tukang tatamba. Tatahan di situ. Cuma ada yang memimpin, itu lain dari yang dituju. Guru Seman, ada murid sidin melapor ulun malam tadi bermimpi berdapat Rasulullah. Rasulullah bakirim salam lawan pian. Napa artinya aja sidin? Ya tapi ulun tak babar lawan piannya artinya betakun napa artinya? Kada lawan nyawa aja kedulu napa rasanya? Kada tahu ya ulun. Mun lawan unda artinya nyawa itu pangguring. Nah. Jadi nang pinah hendak nang gonol hidung itu kada kawa. Padahal maksudnya rasa hebat nih kalau rasa gembira kan kawa. Langsung dihalusakan sidin hidungnya. Ba artinya wajah sidin pangguring tontong. Abu Jahal itu sidin pemimpi kalau Nabi melihat kayaknya ada kabar bunyi lagi. Melihat kalau Nabi sudah tapi kada maasiran Nabi. Jadi nang penting biar kada bermimpi asal maasi. Titik puas kada. Sareka mensaret turun nya. Urusan manda. Allah yarham. Itu abdi Allah. Dan kalau kata-kata lidahnya supaya jangan ada was-was tadi, banyak membaca tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Itu mencegah daripada masuknya was-was kalau pina ada mentasbihkan Tuhan. Nah itu cara abdinya tadi. Nah pada orang Qiyamu binafsi, Allah Ta'ala itu berdiri sendirinya. Maksudnya Allah Ta'ala kada bahajat lawan nang layan. Artinya Tuhan itu sugih dan kaya. Dalilnya wallahu wal ghaniyyul hamid. Ya kan? Hah? Dan baharu alam. Ya kan? Nah, dan baharu alam. Nang kaya apa cara pengabdiannya? Nah, lamun sudah tahu sorong nih saraba kada bisi, napa aja sorong kada bisi, mbah pakil. Allah Ta'ala ini bersifat qiyamuhu sugih, merasakanlah nang susah neneh, kada maulah berparak-parak kalau nang sugih. Hah? Coba lihat. Jadi kita ini mesti mendekatkan kepada yang maha kaya itu. Mau tidak mau, sakurang-kurangnya kita itu sawab sarawin. Ya, amun kada juga dapat artinya bagi ujannya, tanfiyasnya. Ya kan? Aubo zua. Artinya tampiasnya ada juga. Nah itu, jadi ada timbul pikiran akal tadi pang, tapi akal nang waras. Lo hendak mendapat aja ke situ. Nah apa artinya? Artinya sesuatu apapun lapurnya ke Tuhan. Nabi Musa sakit gigi, Tuhan, apa? Nana sakit gigi nah, udah tahu ya? Obatnya apa? Tuh, rumput kumpe cacak. Nah itu, nyala kumpe cacak lagi banyak aja di rumah itu. Nah itu, ambil bakso, pirik tapalakan. Ya ambil lah di bakso pirik tapalakan baik, alhamdulillah.
ya Tuhan. Lawas sakit pulang gige. Balalu maambil rumput tadi babanyak lagi. Memirik tapalakan babanget sakitnya. Lalu bapander Tuhan semalam baik nangnya kenapa jadi babanget. Ujar Tuhan nang semalam balapur nang nanya kada. Nabi Musa tuh orang ulu sungai kaja kada. Jadi lapor. Lawan siapa lapurnya? Lawan Tuhan. Mun malapur lawan manusia yang bisa mengaruh juga. Kan bisa kalau minta garak lawan jam beker bisa kalau habis biningan itu. Artinya kunciannya ya masih guring aja lagi hitam. Nah, sebab inya kalau kuasa menggarap juga. Bapasan lawan nang tukang jagalnya sudah. Garap enggak kena pukul 2. Jangan menggarap kita tasbih nang di tangan inya hilang. Artinya inya kaguring juga. Nah, cara pengabdiannya itu seluruh apapun hajat kita mesti lapornya ke Allah. Bak kada berduit karena lawan Tuhan lapor. Jadi bini kada tahu. Lamun nyoba padahal lagi aku lawan bini aku kada berduit banyak ajarnya wani babini aja tapi kada duit juga Nah, supan juga kalau supan yang melapor ke lain supan ada supan nah itu cara pengabdiannya. Jadi kalau wujud abdi Allah zikir, kidam abdi Allah syukur, baqa abdi Allah istighfar dan taubat, ya kah? Mukhalafah subhanallah, ya kalau namanya itu kiamat melapurakan segala hajat ke Allah. Nah itu wahdaniyat asa zat Allah Ta'ala itu kada berbilang habis sifatnya pun satu persatu, iya kah? Dan yang lain kada isi perbuatan, hanya inya aja. Jadi artinya asa pada sifat, asa pada zat, asa pada af'al. Nah itu dalilnya qul huwallahu ahad dan baharu alam. Cara pengabdiannya yaitu syuhudul af'al atau muraqabatul af'al. Napa aja hingganya di dalam hati kita itu nang dilihatnya hati ini adalah af'al, artinya nang dipandang si akal nih, af'al Tuhan nang dipandangnya, tapi akal tadi nang waras. Ya kalau nang kita tahu balas bahwa ini dasar pada waras, akal saja masih ini lagi lah. Katujuh akal di sini mandak lali. Minta syuhudul af'al. Jadi ngarannya orang tuh arif billah dan abdi Allah wahdaniyat. Kudrat, Allah bersifat kudrat, artinya kuasa mustahil. Lama dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir dan baharu alam. Cara pengabdiannya, kalau Tuhan itu nang berkuasa, kita ini dikuasainya. Jadi apabila dikuasainya, jangan hendak bersifat sombong. Nah itu artinya. Jadi kalau ada lagi mulai balik kah, kalau ada sombong lagi kan anak nenek. Asal aja mulai balik tuh belajar ini akalnya malas. Kalau ada sombong lagi, namanya balik memang sombong pam. Banyak balik belajar, ampih aja sombongnya. Bininya kada sombong, lakinya kada sombong. Bada dua nyaman rami, bada dua rami benar tuh pang. Kada dengan sombongnya kada ada, sebab sudah kudrat mengaji. Lah iradat Allah Ta'ala menentukan, kada ada nang kada ditentukan Tuhan semunyaan ketentuan Tuhan. Masya Allah.
kan wa malam yasa. Dalilnya fa'alun lima yurid dan baru alam. Cara pengabdiannya kepada Allah yaitu nang ditentukan Tuhan ini saling banyakan dibagi dua. Ada nang cucuk lawan liur ngarannya nikmat, ada nang kada cucuk lawan kehendak kita ngarannya musibah. Macam apa cara abdinya, abdi Allahnya? Nang cocok lawan liur ridho dan syukur, nang kada cocok ridho dan sabar. Nang kayak itu kah? Nah, ya kah? Nah, termasuk syukur ini. Kadinya kawapang langsung nang ini ikan mun kada belajar sifat 20 dulu. Hanya kawa belajar nang kakak ini, nah itu pang tadi ya kah? Jadi ini babulik, mau ngajak kalau babulik, mengenanak berataan, dengarannya orang tua ajaib. Nah itu kan tadi. Jadi ngapa aja nang datang, pertama nang menyambutnya ridho dulu. Kemudian dilihat kan nang datangnya nih, ngapa? Nyamodal berbungkus lah. Pak datang bungkusan ridho dulu. Sekali dibuka, kada cocok lan liur, sabar-sabar aja. Nah, mbak dibuka cocok lan liur, laka-lakas makan. Nah, nguap-nguap lah ada, alhamdulillah. Nah, minta. Maulah siang sabulanan, mau kan malam sabulanan. Nah, maulah artinya nikmat terus-terusan, maulah bala terus-terusan. Nah, jadi mesti 30 tahun kita di dalam nikmat, hanya kada sampai setahun keresmo. Kada sampai setahun keresmo. Sudah begini berdaur-daur lah. Hancur-hancur kanturan. Oh. Nah itu berapa lawasnya nyamannya. Nang sakitnya nyari satu mat aja. Ulang kada bintu ada lo kok. Nah jadi itu sabar dan syukur tadi di bawah dari ridha. Jadi ridha itu abdinya, kemudian dilihat bungkusan ini. Cocok lawan liur kawali syukur, kada cocok sabar kawalnya. Mulai balik nang ka ini, nang lakinya ka ini, nang bininya ka ini. Kada rame lah rumah. Rame benar. Ilmu uyuh aku ikam mah catat terus kena pulang dulu kalau panjang umur. Kalau panjang umur. Kalau panjang umur kalau kena pulang minggu di muka. Ini yang saya kira kita dulu nak ingat nyaman kena melajari lawan siapa kan yang belajari iya kalau. Syukur itu adalah makom yang paling mulia dan derajat yang paling tinggi. Ujar Tuhan, syukurlah nikmat-nikmat Allah jikalau kamu betul-betul menyembah kepada-Nya. Artinya kalau orang nang menyembah Tuhan itu, nang berbujuran menyembah, yaitu karena syukur ya nih. Ya kadikakuni nyawana kenapa jarang jadi menyembah Allah? Karena aku berterima kasih. Ya bahasa kampungnya kan nyawa kenapa jadi siang malam beribadat? Karena unda batahur budi. Nah minta batahur budi bahasa Banjarnya. Artinya di dalam hatinya itu dorongan imbias syukur. Ibadahnya itu diimbiaskan oleh syukur di hati. Nang mendorong ibadatnya karena keimungan. Nah, itu in kuntum iyyahu ta'budun. Qala ta'ala kullu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Minumlah banyu niur. Minumlah asalah. Makanlah niurnya. Minumlah banyunya. Jangan sebukuan lalu. Mun sebukuan lalu, lawan kulitnya, lawan anunya itu matinya min, artinya sebahagian dia ya kalah. Makanlah iwak sebahagiannya aja, tulangnya apa? Tinggal, itu jadi min kah? Tapi limbah sudah makan, waskuru lahu,
nyawa itu hendaklah bekerja dengan syukur kepada Allah. Jangan makan guring. Ada orang ini kadang banyak makan itu berterima kasih kepada Allah. Nah, minta sekurang-kurangnya mengucap alhamdulillah. Wa qala ta'ala i'malu ala Daud syukra wa qalil minas syakur. Hai Daud dan keluarganya, bekerjalah kamu dengan dorongan hati karena syukur kepada aku. Itu maknanya ini. I'malu ala Daud syukra. Beramal itu karena dorongan syukur. Kalau orang beramal karena dorongan syukur, sama lawan orang minum banyu karena hatinya gembira. Coba kalau orang hati gembira minum banyu, nangkai apa perasaan nyamannya itu, puas tupang. Lamun rahatan nang kada nyaman hati minum banyu, nangkai apa pulang? Kurang juga kalau nyamannya, ya kan? Misalnya aja banyunya itu dinginnya sedang, panasnya sedang, banyak menginum itu mesam. Alhamdulillah, ujar bah ma'arab. Coba namun banyunya tuh mana pahit, mana panas, banyak minum, jarhan. Lain kalau karena dorongan hatinya. Seorang guru mengajar, apabila dirinya itu hatinya syukur, lain nang pembicaraannya keluar itu nang rami-rami. Tapi kalau sedang silin bersifat sedih, lain nang keluar di lidah silin. Muhasilin yang lain pindah di apakah? Sedih itu Pak. Jadi ini disuruh semua kita beribadah itu, apapun ibadah, baik artinya ibadah itu nang secara artinya apa, nang khusus kita lawan Tuhan, ya kah, nang ujar sekarang itu individu, atau nang secara lawan orang banyak bermasyarakat, itu atas dorongan syukur. Kenapa jadi beribadah? Karena syukur. Ada ini kada, kenapa jadi ibadat? Supaya dapat bidadari. Nah, itu kullu sifatin maujudatin qaimatin ala nafsin fahuwa hantuun. Orang nang tawa bujur-bujur beribadat karena kasyukuran, wa qalilun min ibadiyas syakur. Sedikit banar babayanya orang nang kawa syukur bujur di dalam ibadat. Nang banyak banar ibadat tu karena terpaksa dengan ancaman neraka, atau karena ada harapan bidadari. Bukan dasar karena syukur. Jadi bukan dasarnya itu kesyukuran, ada untingan lain daripada itu. Orang syukur itu kan ada untingan apa-apa. Orang kegembiraan. Orang kegembiraan. Allah Ta'ala wasana jadi syakirin, dan kami tambahi akan nikmat kami kepada orang yang dasarnya itu syukur kepada Allah. Qala Rasulullah man utiya fasyakar wabtuliya fasabar wadulima faghfar wadalama fastaghfar summa sakata ala sallam faqalu ma lahu ya Rasulullah qala ulaika humul amnu mutabun. Siapa sahaja yang diberi Allah Ta'ala lalu ia bersyukur, apabila didatangkan musibah lalu dia sabar, apabila dizalim orang maka ia memberi ampun 100%, apabila ia berbuat zalim lalu ia minta ampun. Berdiam Nabi, lalu sahabat bertakwa, apa balasannya ya Rasulullah? Mereka itu dunia akhirat aman, dan mereka itu setiap apa langkah dan mundurnya semua dipimpin oleh Allah. Qala alaihi wasallam liyattakhidha ahadukum lisanan dzakiran wa qalban syakiran al hadis.
Janganlah ada satupun di antara kamu yang ketinggalan. Hendaknya semuanya mempunyai lidah yang berzikir dan hati yang syukur. Artinya hendaklah semua kita menjadi orang yang banyak berzikir lidah, dasarnya karena syukur akan Allah. Jadi berzikir karena syukur. Kalau nang minta tak, kenapa jadi berzikir? Apang jal cagarnya jal dapat nasi, nah sepiring, nah itu iwak sakarat, itu bang. Lalu mau afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Belasik pulang lah. Kenapa jadi dorongannya itu? Kenapa? Nasi sepiring. Ada orang kada berzikir itu dorongannya karena kagambiraan. Orang Arab punya kagambiraan lalu aja jinya berdiri aja lalu nah itu kagambiraan. Yazkurun Allah ya man. Dasarnya karena gembira. Lalu orang yang sudah kapanatan di bawah berzikir itu. Kenapa? Dari bersamut ya. Samut kadada sekalinya kesamutan. Nah jadi kita ini ada orang yang kayak itu bingung, nyesorong belum tahu masih tempe. Hah? Orang tahu apa aja tak biasa-biasa, tapi mbah sampai ke bujur nang batas nang itu disuruh kalau kita baca bersikap dia kalau Roma kalau disuruh kalau berjalan bersikap karena apabila sudah lawas bulang bulik itu ditawakannya orang kafir. Nah orang kafir kauyuhan supaya jangan sampai dipadakannya uyuh kegagahan kita tuh di akhir tuh harus ditampayakan. Nah unda masih gagah aja lagi. Ini kada pina magina pina bakoler nya mau pangka itu. Ada kalau waktu tahu proma, ada kalau nih itu asalnya ditonton oleh ngapa bubuan iblis nita. Orang sudah kauyuhan disuruh akan sunat lama supaya artinya apa itu kalahnya. Malal hilang malal. Qala alaihi wasallam ada kalau ada abuya semalam bah sudah mepek gawe ini sudah baru papaan hanya mulai nang ya akrama jar bilal lah mati kun ini menyuri gawe madat lele majas dawil kawa kenalah punya berdirian nang terbang duduk aja. Ini mana memukul, mana berdiri, membawa barat-barat. Jadi yang lain aja, enggih aja kira banyak saudara yang saya kan, ya teman gaul berdiri ya lah. Dah itu memang nua kata laginya di tengah asik banget. Apa lagi ya? Nah ini ada yang hayyun, ada yang la ilah, ada yang illallah, ada yang Allah, ada yang mandam majak atau kasar, macam-macam tu bang lah. Dalilnya karena syukur. Nah itu. Bahwa berhati syukur ini artinya jiwanya tah orang tu syukur. Uja bahasa kampung tah. Penyenangan itu kah? Penyenangan ya kah? Nah ya. Jadi gawinya itu dasarnya karena kesenangan hati.
maka disuruh Nabi liyattakhidha, suruhan tah. Qala sallallahu awwalu man yud'a janna al-hammadun alladzina yahmaduna Allah ala kulli hal. Pertama orang yang dipanggil untuk masuk surga adalah orang-orang yang selalu bersyukur terus-menerus di dalam setiap hal ehwal. Artinya ya orang ini dapat bala kan apa? Syukur juga. Jadi barang siapa syukur terus-menerus, itulah orang yang gulungan yang pertama masuk ke dalam surga. Kalau gak gampangannya masuk surga berdahulu. Kalau gak gampangan bulik datang haji aja kalau mentakanna nang kawaler nang pertama bulik kawaler apa kontroler apa jauhnya kalau ter yang tekanan artinya rombongan pertama nang bulik dari Makkah imong kada imong benar. Apalagi ini bulik ke surga, kan kita ini asalnya orang surga, asalnya disuruh siapa? Nabi Adam. Kemari itu kita nih ya ya istilahnya ta bangsa na pangarannya ya ke dunia nih nah pangarannya ta ya bangsa na pangarannya orang luar negeri ta datang ke negeri lain. Nah terus ya bangsa nasi tiawan napa wisatawan. Nah ya ya bangsa wisatawan lah kita nih kemari bakal masuk karena kembali ke surga. Tapi nang pertama masuk wisatawannya ini nang hammadun yahmadun Allah ala kulli hal. Sakit gigi alhamdulillah juga. Kenapa? Bini beranak alhamdulillah juga. Tapi ada kisah. Si guru arti innalillah kan ya? Iya itu. Ini pangasnya makna innalillah nih. Rami balar ikan. Wahasilah mun hati kune senang imong rami jalala. Tapi ada kena nang rahatan aku tuh kena malam. Nah iya tenang jangankan bebacaan turun din kalau kawa. Kita kena malam. Ada orang ini yahmadunallah terus dapat musibah alhamdulillah, apalagi dapat nikmat alhamdulillah juga. Kawa menyatuakannya sudah pahamlah, artinya menyatuakan pandangan. Lamun artinya masih memandang bala, ya kan, memandang nikmat itu ada perubahan. Karena itu orang tuh ngarannya ma'rifatnya di sifat. Sebab sifat Tuhan itu kan berubah kalau ya Allah
mbah namanya basit lawan qabid, ada kala qabdun lawan bastun. Nah ini kalau ulang nang ini sudah kepada zat tauhidul zat, jadi kada terpengaruh kepada bala, kada dipengaruhi oleh nikmat, jadinya gembira terus-terusan. Pahamkah itu? Jadi orang ini dasar bujur-bujur abdi Allah, bukan abdil hal lagi atau abdi makam lagi kada. Ini nang tetambayan diundang masuk apa? Surga. Wa ma warada fi fadli syukri wa fil amri bihi katsirun mujassidi. Ya kan? Kemudian yang jangan kita lupakan, ya kan, dasar untuk pembuka dada kita selain daripada yang tadi ya, hadis yang tadi, yang kuntu kanjan makhfiyan fa habatul an'ara tadi, ya kan, fa khalaqtul khalqa ya'rifuni, atau fa bi ya'rifuni tadi. Ada sambungannya lagi, yaitu bahwasanya kalau sudah Tuhan itu tadi menjadikan makhluk ini, artinya daripada kecintaannya, maka makhluk yang paling awal diciptakan Allah adalah sesuatu hakikat yang diberinya tasmiyah dengan nama Nur Muhammad atau dengan nama Ruh Muhammad atau dengan nama Sir Ahmad. Maka tiga inilah awal tiga nama orang sebutin aja, itu adalah awal makhluk. Dan jangan sampai kita kesalah paham, nur itu jangan diartikan cahaya. Itu hati-hati benar, dijaga benar. Apabila kita mengartikan nur itu cahaya, maka sesatlah pahaman itu. Hati-hati benar ini, sesat. Walaupun nur itu bukan artinya cahaya, tetapi dia mempunyai cahaya. Nah, dianya bukan cahaya, tapi ada mempunyai cahaya. Pahamlah? Nah, maka kita ini berataan adalah Tuhan menjadikan dari cahayanya ini. Nah, paham? Lah, bukan daripada zatnya itu tadi, dari cahayanya. Nah, kata-katanya pun iktibas. Artinya yang lain dari Nur Muhammad, wujudnya itu muktabas. Cuma kayak orang umpat balikit itu aja lah. Kada lamun mengambil yang itunya kada. Itu hati-hati kayak teman-teman. Ini etikatnya. Munnya kada nang nang ahlinya bujur harus sasat kan. Etikatnya belum sasat abadan dalam neraka. Lamun pikih benar aja kasalah disiksa cagarnya ngapa masuk aja ke surga pulang. Lamun itikat nang sasat abadan dalam neraka, matinya hati-hati benar. Kalau masalah itikat memang hati-hati benar. Munnya salah abadan di dalam neraka. Nah, lalu apakah hasilnya? Jadi dipadahkan Nur Muhammad itu awal makhluk, hasilnya apa? Bukan ada kalau hasilnya sah, mungkin ada hasilnya apa? Ada hasilnya supaya kita itu ini Rasulullah itu kita andak di depan. Nah, karena sidin memang orang nampar pertama dijadikan, jadi harus kita berimam lawan Rasulullah. Jadi nang kayak maka sabarnya Rasulullah SAW itu punya bini 9, sidin sikung dari 10, nang dimakan di rumah cuma kurma sabigi aja, baganti lungu babulan-bulan. Kalau pang ada bertumbur-tumbur minta bantu lawan Amerika kadada bertumbur-tumbur ranai aja. Ini supaya kita bisa imam kita Rasulullah kurma sabigi 10 orangnya baganti ya melumo sampai habis ke bulan-bulan.
hendak dihabisakannya pulang oleh orang Yahudi, orang Islam, supaya agama Islam ini satu umat aja habis. Musyawarat Nabi. Ujar Salman orang Perancis. Salman orang Perancis berpersi. Lamun anu kita batabuk aja nah. Di kelilingan kota ini kita tabuk nang kira-kira tanah kada kawannya barang sini sampai, nang kira-kira lemparan batu kada sampai, nang kira-kira musuh pun kada kawa juga menyeberang. Akor batabuk siang malam berapa hari, berapa minggu, berapa bulan batabuk siang malam non-stop. Nabi umpat batabuk juga sampai Nabi Muhammad mengambil batu, mengandak di dalam di sini. Amun sampai Nabi kelaparan, yang lain kayak apa? Tetap batabuk aja. Nah, ada batu nang gono pulang sahabat kalau kawa makan meninya aja Nabi ini diambil Nabi anu patul pak anu kan pecah. Gancang kalau Nabi tah. Umpat turun bagaimana Nabi? Tabuk 4 tahulah. Coba pikirkan berapa meternya, berapa lebarnya, berapa luasnya yang ditabuk itu di dalam keadaan karisisna pengaruhnya ini. Kadang-kadang sikung-ikung kaca wali Jabir nang meriwayatkan hadis Nurna melihat Nabi kelaparan, ingat anak ada bisi anak kambing. Anak kambing itu pemainannya, anaknya juga punya lah. Anu lawan ada bisi gandum, ya sekilon tuh jaja kita lah. Nah, ya Rasulullah kan permisi hendak bulik dulu aja Nabi. Jadi Nabi itu kan yang kalau nyawa nyaman nak beranai-ranai lah nyawa, dan apa kadang dan Nabi itu aja, permisi aja. Mama umanya napa? Anu Rasulullah kelaparan kasihan bandak di sini. Nah, aku melihat nang lain kada melihat sikung, nang lain kada melihat nang Rasulullah itu mandak batu di sini. Jabir aja melihat, artinya nang betul ada monitor bujur-bujurna keadaannya boleh anu umanya gandum itu nah ulah rote. Nah, mbah menyembaliakan dikuyakakan tata ikan dalam mbah anunya masaknya jangan bini. Kalau pengenang bini nih mengececeh itu kambing anak kita panenannya mendianunya kan apa ngamuknya gandumnya sekiluannya mencegah orang kita di mapa abahnya nih kemana mandak utako kada ada nangka itu nyamannya nangka itu rumah tangga dan nyamannya sudah. Waktu Jabir menyembelih kambing ini, anaknya Jabir itu 2 ikung laki-laki, ada nang kakak melihat itu nah sudah. Jabirnya datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, anu ulun ada hajat sampian aturi ke rumah ulun, ada nang cara nak dimakan. Nah, nang nak dimakan ini anak kambing sikung anu rote nang diulah cuma sekilo. Jadi pian tolong bawa kawan nang pian sayangi, siapa nang diantaranya nang pian sayangi bawa minta. Rasulullah ini sanyaan disayangi si Den. Berataan kita istirahat kerja, kita ke rumah Jabir makan. Napak muma Jabir kata lagi nana. Jabir tahu lagi. Nah itu kisah di rumah minto datang anak Jabir nang anum
dipenderi oleh nang kakaknya. Ikam melihatlah abah nyembali kambing kada. Nah, nangka ini abah nyembali kambing ke ikam barabah ada yang diambilnya orang oleh kakak disumbali. Akhirnya mencurat darah di sini. Buka nang kakak talanggar api nang timbunan nang bemasak tadi, maka mati juga nang kakaknya. Nang ading mati karena parang, nang ini mati karena api. Kayak apa bini Jabir ini rombongan belum datang lagi. Bini Jabir ini lalu mengangkat anak keduanya, diandak dia dalam kamar, ditutupi daun kain. Nah, kunci kamarnya. Terus apa kali? Datangan ujar Rasulullah 10, artinya rumahnya halus saja. Naik 10, mana Jabir anunya nih, mana rotinya nih. Rasulullah mandak rotinya, Rasulullah nama mana kuahnya wan iwak teleh nyaman jualnya. Ngarannya roti apa yo? Ya kita sini nyambat petah Arab. Nah, nyaman juga kan petah Arab itulah kambing lagi mengkali darah tinggi. Darah tinggi makan kambing bisa ya sok nyaman. Itu beriga sudah 10, naik 10 beriga, naik 10 beriga, turun habis. Kada una. Nah, gangannya kada una, rotinya kada una, iya ngaran ma'ujijat. Nah, ini ma'ujijat ya nenek. Jadi Jabir ya Rasulullah makan pian. Rasulullah kada makan kada makan. Pian makan, kasihan makan pian makan. Ujar Nabi, anak ikam mana? Nah, jangan memikirkan anak ulun, jangan. Pian kasihan kelaparan, makan aja pian. Kada aku kada nak makan kecuali lawan anak ikam sama-sama. Lalu masuk Jabir. Umanya Rasulullah pada mau makan, anak kita mana? Di mananya? Padahal lawan Rasulullah anak kita guring, nyanya banar. Tuh dalam kamar tidur. Ya Rasulullah, anak-anak ulun guring, nyanya banar. Ujar Nabi, wallah aku kada mau makan kecuali serta anak ikam. Bersumpah Nabi. Padahal ini Nabi bersumpah kada mau makan kecuali dengan anak kita. Nah, ujar nang bini, aku nak batakun masalah. Andai kata orang menitipakan barang lawan kita, datang ampunnya anak mengambil, nang kaya apa sikap kita? Oh serahkan nang ampunnya nyaman. Kita kada uluh lagi maharago. Sabar-sabar anak ikam keduanya mati. Diambil Tuhan. Di mana ujar Jabir? Dalam kamar bukakan. Sekali mbah dibuka, sekalinya bagarak. Beda dua baga geretekan itu nah, geretekan. Dibuka kada ada darah, kada ada napa-napa, nininya kada ada nambaskan api kada ada. Lalu dipakaiani, lalu dianggap sikung di kanan Nabi, sikung di kiri Nabi, makan sama-sama, ma'ujijat ngarannya. Ayo, lamun kita ingat dah sampai nangka itu adalah pernah terjadi zaman Jepang kada nangka ini juga, kada nangka itu juga terjadinya kesusahan. Apalagi nangka ini masih banyak aja lagi dolar di Amerika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyina syakirin wa tawaffana muslimin وألحقنا بالصالحين بجاه سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وأصحابه المهتدين وآله المطهرين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.